Yiántu areggúa hátiyar tuli diyé. Bormar G3, G4 aijja uggúa loilé de asé, eçé tulí der uá saddán dam mazé, kaiyáiye loiyé de eriya. Toi añára Rohingya báiyaindóttu báfa foredde. Zibá añárar niki Turegong, Rezen Setti ola, zibá añárar amire muhtarom. Endilla hátiyar iín loiyóre CNN ot mazé de asé interview dil de fura Rohingyaye nofóraiyó. Iín hattú loiyé de Bormar militarittú hodún loi félaiyé, aijja uggúa loiyé de íba foijjonto tuillé uá. Añárar kakuere uzi cók zibá asé, híbaye hítarar gún loiyóre hítararé maijjum hoiyé de uggúa hotá nái. Ó Rohingya, gairot goró gom gorí. E hátiyar iín, iín Borma azad ói baade Jarmanottú gola ail de, G3, G4, iín loiyóre Rohingyar fuaindóre matá berai berai mari mariyóre kuli loigil, hodún manúic de asé, iínor bam mari mariyóre de asé mari felail. Onorá gairot foórai nofélaiyó. Aij foijjonto Bormar militari de asé zulúm gorí aiyér de dabas hátiyar ítarattú ibá. Aijja ítara uggúa faiyóre, duwá fai, fañssúa fai, kúci ói zargói de deikkó né? Añárar gún fura tulí nodileyó, zorulotor mazé de asé añárar commander in chief e duniyairé deháiye. Buijjó né mor báiyain? Aijja tuáñra báfi soó, ze koumoré iínor bam mari mariyóre dhemak sáf gorí gulamir mazé de asé gólai félaiyé, uor mikká militarir uzu, Bormar uzu saái nofaré de, zalem hókumot, zalem gobormentor uzu saái nofaré de, héndilla goríyóre de asé koloni, baade de asé gulami zindigiré añáráre de asé aní diyé, Mog Borma miliyóre. Hé hátiyar híin engorí loiyóre, añárar kakuere uzi cók, añárar amire muhtorome engorí duniyair muúntu deháiye de deikkán, hítar iín loiyóre hítare maijjum hoiyé de. Gairot goró mor báiyain. Aijja Bormar hálot hondilla óiye, fura Bormar gún beggún de asé ettifak ittehad óiyore, meçit lamiyóre bana dhimokresilla. Tará engorí maramari goríbolla, moribólla toiyar óiyore rasta rasta mori farer. Añárar Rohingyar gairot hoçé giyé goi? 70 bosór fán iínor bam mari mari aiyér de. Iín aijjó Bormar militarittú no bodole. Añáráttu keén gorá foittó? Añárar maa bóinaindóre de asé, añárar zaga zobin sób hótom gorí félaiyé, Rohingyar zaga. Hóla banai félaiyé de no, fura didi. Aij foijjonto añára no buzír. Lidar ókkolóre de asé fisali fisali añára duñrir. Kiyólla duñródde? Aijja lidar ókkole héndilla zodi duniyaittú hók loi di faittó, 4 bosór fán, 5 bosór fán biza no foittó, 2012 lóti etodin fán biza no foittó. Aijja fura Bormar koume ki gorér? Habos loi holom loiyóre baade de asé nafa de tolla dhanda loi laimmé de. Aijja taráttu habos holom ola asé de, duniyaittú gutáiyore de asé kessú hásil goríbolla, taráttu zorulot hodún lager, duniyaittú de asé maijasi zu gorér. Añárar gún aij foijjonto nizor nojuwanoré hone modot goijjé de asé, modot goitté baade de asé pabilikottú maibó. Itará pabilik, Bormar pabilikottú eri diyóre duniyaittú maar duwa. Añárar nojuwanúnoré gaid goríbolla, pawarful banaibólla, e foijjonto aijjó uggúa elómdar muúntu no aiyé. Kessú elómdar aiccé fán goríyoré, ziín banawoti goríyoré de asé kéla ókkol dehár, iínottú onorá basi táikko. Hók tonzimoré muúntu di, nizottú uggúa paáthi táa di, íba loiyóre añára ham goijjúm. Héen hoiyóre baade de asé kessú murubbi ókkol socel midhiyat mazé rat din no ziraiyóre galor uore, dilottú noó, aij foijjonto dilottú fosón goríyoré tarálla duniyair muúntu no aiyóre ham gorédde héndilla elómdar asé. Duniyair muúntu aiccé fán goríyoré hábar uore taráre de asé añára endilla endilla gorí diyum, héen hoiyóre baade de asé nizor paáth uggúa de asé muúntu rakíyoré, ziíne niki uzara der, iínottú basi táikko. Héndilla kessú kessú murubbi ókkol neeli aiyé, hotá bicí cúndor, hotár bas, mor báiyain, hákikot noó ítara, hákikot noó híin. Iínor fisali hodúnot asé tal de, duniyaittú de asé kessú hásil goitté ibáre laibó. Ibáre lagibár agottú kolob saá foribó mor báiyain. Aij foijjonto honó uggúa elómdar sóiyi gorí niyeliyóre, imandari goríyoré nizor nojuwanolla ham nógoré. Kessú niyeli aiccé fán goríyoré, ziíne niki abas der, Híinor kolofor uzu saiyó, híin aijjó foijjonto zeddúr ador muhábbot goríyoré áñçi ham gorá foré, yían goríbolla toiyar nái. Mouka saáiyoré nizor noujuwanor tonzimoré muúntu di koumor sófut loiyoré nizor mofad hásil goríbolla kessú báiyain gúrer. Híinoré yó dase kessú tal diyoré añára Ruáingga báiyain fisé fisé duñror. Onorá gollotot tákiba. Zaá kessú modot gorá forer, diya forer, pawarful bana forer, nizor noujuwanoré híinot dibagói. Duniyait doroza baijjaibálla onorá zodi hóssa goródde óito gile, yían gollot óibo. Duniyait doroza baijjaite hókkani ziínottú asé, híinottú nolage. Pablikor sisoré loiyoré aññí duniyait doroza baijjaiyúm. Héen hoódde yían gollot óibo. Bormár mazé ehón ziín néki CDM lóica gorér, NUG asé, ítara pablikóttu loiyoré doroza baijjaitó giyé dé noó. Tarár ze fúttu tará diyoré doroza baijjaiyoré pablikólla goittó saádde, Ruáinggar gúa ulda. Honó uggúa noujuwan strong goríyoré zodi nami mochúr óiyoré zodi uiththé dé óito gile, híbaré keéngorí besi muúntu diyoré dase nizottú uggúa pawar tháa di félaiyoré fáida gorí faijjúm. Ó mor murubbi ókkol, mor báiyain, gollot báfa eri di féla onorá. Siríf ehónor thaimot fura elóm dálluti loiyoré, fura zedún Ruáingga awam báiyain asó, beggúnottú mili zuliyoré añárar noujuwanoré hondilla strong gorí diya foribó. Añárar goi beggúnore agela félaiyé dé. Yiántu Nawathor thaimot lóti, Nawathor thaimot lóti, e Bormár militari dase suk tulí saibálla honíkka nuaiccíl. Zoñlor Lánakain bordari elakar Kecingkaiya Keranceng foijjonto tará hímmot nógoré, eén thaimot tará keéngorí lailla dite bicí mare. Lekin añárar goi hímmot goijjé dé deikká ná, eéngorí áte súlai loiyoré, zidri mari loiyoré duniyairé deháiye dé, iín taráttu loiyé dé, taráre mariyúm dé, añárar hók nodedde tálla. Añára kiyólla gúmzai tákki dé aijjó? Fura koum kiyólla gúmzai tákki dé? Siyasotdan ókkolór fisé fisé kiyólla fori tákki dé? Honó uggúa aij foijjonto noujuwanor tonzimor muúntu sáiccé dil loiyoré nuaiyé, ziín gufuniya ham gorér, hítara gorédde. Te hétolla fura koumottú buzá foribó hotá yián. Ze añárar Turegong hoóde dase, Bormá hotár mazé Turegong hoóde baduloré. Rezen sithi ola sairikúltu dase takot giya asé dé héndilla uggúa añárar badul bái, héndilla uggúa amire muhtarom. Híbaye loi deháiye dé aijja uggúa faddin uddá dehár fua. Añáráttu héndilla báiyain táki, zoñlor bútore añárár edún báiyain táki, aij foijjonto añára taráre pawarful gorí di nofarir en hoilé, haré buzáiba de iín tuáñra? Duniyairé buzái, duniyai onoráre hál gorí di faribó? Harkis nofaribó. Beggún onorá yunaithi ói zogói, social midiyar mazé boóut propaganda gorór. Táite uitaré duwai tulór, táite itaré duwai tulór. Iín honíkka koumor hákiki báiyaindór muúntu ham goródde en nái. Age ham goríbolla onorá kucíc goró. Social midiyar mazé propaganda gorí gorí kessú murubbi ókkol ouzi aitó sailé ar hodúne mofad hásil goríbolla. Baade zattú zaré zibá gonla, híbaré loiyóre matát loiyóre gúitto só, iín eró. Yunaithi hár uggúa murubbiye laibó, hár awam báiyaine laibó, dhakthor masthor beggún laibó. Aza-azi loite beggúnottú meénnot gorá foré. Eén noó de ki ibáye goríbo de bana. Ibáre loiyóre dase matát loi duñri. Yían ekkán dase onorár acá. Yusá goródde, kolfona goródde, kolfona honódin hákikot loiyóre séggu nobodole. Buzí faijjó bóli acá gorómor.